La posibilidad de que Anabel Asín, la doctora Anabel Asín, que tiene una estrecha relación familiar con el presidente de la República, pues es su madre, sea la candidata a la asamblea, al presidir la asamblea y el parlamento, ¿le produce ruido al PCC? No, no, no se hace ruido lo más mínimo, insisto, es un derecho ganado. La señora encabezó las listas de asambleístas. Esto ya fue debatido en campaña electoral, la relación con el presidente de la República, y el pueblo ecuatoriano mayoritariamente respaldó esa candidatura. De manera que, insisto, ese derecho se lo han ganado ellos y a ellos les corresponde poner el candidato o la candidata. Perfecto. Y sobre la agenda de fiscalización, Alfredo, esta es una asamblea que no va a tener mayoría para fiscalizar a ningún ministro. Ningún ministro va a tener posibilidad de ser llevado a juicio político. El presidente, por supuesto, está muy lejos de las amenazas de muertes cruzadas, de juicios políticos, de abandono del cargo, de cualquier figura con la que el Parlamento usualmente complica al Ejecutivo. ¿Qué fiscalización podemos esperar en un Parlamento como este? Bueno, la fiscalización no solamente significa el enjuiciamiento político, también significa pedir información, recabar información, investigar y luego poner en manos de las autoridades competentes, llámese Contraloría General del Estado, llámese Fiscalía. De manera que en eso sí vamos a trabajar nosotros. Incluso se lo puede llamar a juicio político a un ministro. Que no haya los votos luego para censurar a ese ministro es otra cosa. Pero un juicio político, una interpelación también es un mecanismo de fiscalización para que el país conozca de qué se lo acusa un ministro y que la responsabilidad caiga en quienes no voten. De manera que a nosotros nos importa fiscalizar mucho el tema energético, el tema